Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur dan un pun napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala au tal mai pak tai tubih kau jigang kong pan sasana Islam, sasana dail jumrung kuai trai yok yol, kuai đăm lai dan đah tưn kau jumrung lai khmah khat pahata kau pahata kan đăm bai phong trai tong pih kau na tuah syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jing pa waktu ni, insya Allah, ta akan hi swai yul, rơka mư̆ phal bajaj mơ̆ng hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Abi Ruqayyah Tamim ibnu Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, "Ad-dinun nasihah." Qulna, "Liman ya Rasulullah?" Qala, "Lillah wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim." Rawahu Muslim. Abu Ruqayyah Tamim ibnu Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu, pa akai hasanan, khidmat Nabi sallallahu alaihi wasallam hum yai mai pak phong kat ataupun mai pak phong as-sahabah radhiyallahu anhum. Hong kat pơdam đai bụp nuôi lĕ, ad-dinun nasihah. Ad-din, ma ma'na ad-din? Kong Nabi sallallahu alaihi wasallam kong hu kat mjai rơka pue maksud dalam hasa hadis ni. Ad-din rơka tơbă prai mă lĕ sasana. Ini sasana tơ lam pi phŭp lôk, rơka dalam dunia ni ñum ta lô sasana. Sasana Majusi, rơka Kristian, sasana Budi, dan sasana Islam. Ini maksud kong Nabi sallallahu alaihi wasallam po kalimah lĕ ad-din, kat khan samnang namong sasana Islam. Kat lĕ ad-dinun nasihah. Sasana Islam, kơ jia sasana hasa, kong trai jigang kong pan ñu năn, yau ta nasihat kau, yau ta đah tưn kau, yau ta rơmlơk kau. Rơmlơk mơ̆ng geng ke, rơmlơk mơ̆ng pŭ kjah, na tuah pŭ siam. Mơ̆ng lơpi sŭp, mơ̆ng lơpi kong kjah, na tuah lơpi kong siam, rơka lơpi kong hâu pơnlư, kong sasana Islam tơtu skual. Inăn Pŭ nasihat, pŭ rơmlơ̆k kâo, pŭ pơhơtai kâo mơ̆ng pŭ kơjăh nao pŭ siam. Kơ hukum Islam kơ wajib. Kơ wajib djŏ brei tơrai ni, či gang khŏng păn sasana Islam, djŏ tĕ anuwat, djŏ tĕ ngă ñu. Ngă ih pơ, rơ̆k kơ wajib ni ih pơ, yah lĕ tơrai ƀuh hơtian tơrai, pơngơi kơntai, tơlam pŭ ibadat nao jơ̆ pŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala, rơ̆k kơ lah mơtah, mơ̆ng pŭ ibadat nao jơ̆ pŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua kơ hŭt kơ tơmơ ôh, lăm pŭ semiang, atau semiang para jemaah, ataupun semiang tŏ ti sang. Yah lĕ tĕ ƀuh ñu, hŭt kơ tơmơ ôh, hŭ ngă ôh, khân ngă, ngă, khân ôh, ôh, inăn tơrai, či gang khŏng păn sasana Islam kơ inăn. Wajib djŏ tơrai khan tơ ñu, pơhơtai ñu wơ̆, wĕ nhĕč, bayan, ƀañ čăč, hukum, pĕ pon hŏng hơtian tơrai, rơ̆k kơ masalah kŏng ñu tŭ pơngơi kơntai, yua kơ ñu hŭt kơ tơmơ ôh, mơ̆ng pŭ semiang jemaah ataupun semiang tŏ ti sang. Yah lĕ tơrai, hŭ khan kơ ñu ôh, hŭ pơhơtai ñu ôh, maka pŭ tŭ sa ñu năn, kŏng ñu pĕ pon hŏng tơrai năn rai. Nă, đa sa kơ, đa sa pŭ năn wajib mai ti ngŏ tơrai. Nă, wajib mai ti ngŏ tơrai. Či bi seh nă kơ tơlam kru sa, kŏng tơrai tŏ ƀuh čă sơđeng, tai sơai tơrai, nư̆ čô tơrai, jiran tơrai, tơrai ƀuh yơh, lĕ ñu ni, hŭ ngă ôh, rơ̆k kơ hŭ semiang ôh, khân semiang semiang, khân ôh ôh, nŭ wajib djŏ tơrai, pơhơtai ñu wơ̆, hŭ kăn sasana Islam, đơ tĕ gŭm eng ôh. Nă semiang sum kĭ, waktu zuhur nao, waktu asar nao, waktu maghrib nao, isya nao, subuh nao, đơ tĕ gŭm tơrai, ha sa hŭ kăn ôh. Sasana Islam kơ či sasana đa tŭ liai. Djŏ iâu kâo. Hŭ klah gŭm ôh, đa ram lei, tĕ ƀuh hơtian tơrai. Hŭ tơmơ̆t kơ ôh, lăm pŭ ibadat, pŭ syukur, tuah siam kơ, tuah kơri tuah ăn mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ploh nao, tĕ tŏ hŏng pơngi. Tĕ tŏ sơnăng lĕ, ñu ñu ngă ôh ploh. Kâo ngă tĕ gŭm kâo hŏ yơh, ñu ñu pơ ƀai năn nao. Kơ kơmhŏh. Kơ či kơmhŏh ha sa, kŏng tĕ sơnăng. Sơnăng ñu năn kơ či sơnăng kŏng čhŏng lăm sasana Islam. Đa sa kơ Nabi lĕ ad-dinu nasihah. Sasana Islam tơrai tŏ lăm sasana Islam yơh, ploh nao. Tĕ khân pă đi set, piă sum đei rơbah Nabi wơ̆ rơ̆k kơ yơh pơ. Nabi lĕ ad-dinu nasihah djŏ tĕ đah rơmlơ̆k ñu, djŏ khan ñu. Innamal mu'minuna ikhwah. Găl găl tơ̆ng pi gang kŏng iman. Hơtian kâo, ikhwah. Hơpĭn lei tơrai mơ̆t piă sum đei găm yăl ikhwah. Inăn ti jol lĕ hơtian. Hơtian inăn i pơ iâu lĕ hơtian. Hơtian djŏ tĕ gơnam ñu. Inăn gơnam lăm sasana Islam. Djŏ jĕ ñu nă ngă siam. Ñu pơngi sơbai hŏng pŭ tŭn ja. Pŭ nafsu syaitan, iblis, tui pĕ ñu, tĕ djŏ khan ñu, tĕ djŏ rơmlơ̆k ñu mai wơ̆. Đa sa tĕ sơnăng lĕ, kâo ngă tĕ kâo, ñu ngă tĕ ñu. Năn yơh jing pơrai sasana Islam, kăn tĕ lơhiu nao, lơhiu nao. Đa sa kơ, đa sa kơmhŏh tĕ sơnăng. Sơnăng čhŏng. Ong ong kaum muslimin, kŏng lŏ hormat. Chia piseh. Yom ya ploh lĕ lăm kru sa tơkai. Tơkai djă đăk nuam ñu čơbaih. Tơkai či mê kru sa. Kơ tơtul bentuk mơnă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan isua tơkai bă. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan isua lơ̆m ăt mơ̆ng gơ̆ng, mơ̆ng nikmat kông kăt pơkai mă tơkai. Gơ̆ng sit, gơ̆ng pơkŏng, tơlơi kông kăt mơ̆ mai ƀơ̆ng hañ, sua tơkai bă, hơbăng hasa, hơbăng hasa. Tơkai srơmai iĕ, bơ sĭn jĕ kơmhŏh. Tơngă nao săm srao ƀâo ta tơkai, nao čơlai hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tui wĭ thi lai. Hukum tơkai măt, tơkai thâo yơh. Inăn tơkai čơlai rơbiă pơ, bơ sĭn jĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala sua tơkai. Ta tơkai să sŏm hŏng tơmơ̆ syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rơ̆ kơ sŏm ôh. Bơ sĭn jĕ tơkai tŭ pơngơi kơntai, lăm pơgŭ ibadat, lăm pơgŭ smiăng, lăm pơgŭ ơ̆, dan kai kai nă kai kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ kơtăp bơkĕč mai ti ngŏ tơkai. Lô lô manusia kông pơngơi kơntai lăm pŭ fardu, pŭ wajib. Hŭm jao mă bi lĕ, i lĕ pơka them. Pơka them maksud ñu pơka sunat. Pơka kông kai mơ̆ng fardu, pơka kông kai mơ̆ng wajib. Tơ hŭm ngă ôh. Inăn tơ djă huĭ. Azab Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ ñu tơkâo. Kơ ñu tơkâo azab tăng mơ̆ng tơkai pih mô čăp đơm yơh. Pô suă ñu wa tơkai ploh čăp đơm khĭ khia yơh. Pil kông tơ tŏ ngŏ mơtu, kơ pe tơ nao pil năn kơ thâo pô nă min pơđao pơđao yơh. Ta tơkai anai tŏ lăm lơpĭ kông sem, rơ̆ kơ lơpĭ kông kơjah. Inăn tơ djă wĭ phiă tơlăp iĕ nao kơtâo bă. Mô tơkai umat Nabi Muhammad 60, 70, kơ phiă lô, lăm rơwiêng 60, 70, kơ pi yơh. Inăn tơ ach yao bă. Inăn gơ̆ lơgŭp mô săng tơ lĕ lơpai hăm tơh nă yơh. Inăn tŏ pơnă bi piai đăm bi tơkai hĭ nă jơnum jơmgah tuah pŭ pơtih rơ̆ kơ pŭ čŭ, pŭ sem, pŭ kơjah. Đăm bi tơtul lăt tơphŏl. Inăn tơ tơlăp mă wơ̆ mă tuah. Ôh tiêng nư̆ čô tơ wơ̆. Gang hlai yơh. Tŏ mă pŭ, tŏ wơ̆ng weng, đai sa tơ tŭn ya, tŏ ôh tiêng. Kơ tŭn ya lơgai anai kơ ñu tơkơ lô. Ôh tiêng. Čăm hiên, hơbăng hơ čăm hiên, hơbăng hơ čăm hiên. Ñu hô neo hơbăng ploh. Yua kơ kê, pŭ plai slei rơbah tơkai. Kơ Iblis, Satan, ñu tơkơ lô. Mjep čkul la sina hô kê ôh. Čang hơtai tơ wơ̆. Tham sina. Săt sră. Pil tai, tơ tao pat wơ̆. Kơ bơ̆n tai bơ̆n ñu či spin sơmrăp tơkai bơ̆n tao pŭ kơjah nă kê nă. Kơ Satan ñu čhŏl. Iblis Satan, kơ ñu săn ya hŏng pô, lĕ kê, lĕ ñu sŏk čăt, tŏ lăm narka. Sŏk čăt mơ̆ gŭp, nă tŏ lăm narka rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala, đăm bi kê, đăm bi ƀơ̆ng wơ̆ ƀơ̆ng weng nư̆ čon Nabi Adam. Inăn tơ thâo yơh ñu kơ či sơtrơ čơbaih lai. Nă, kơ ñu čhŏl. Ñu čhŏl tơkai, nă lĕ lăm lơpĭ kông kruh tơnă pơphŏt. Inăn tơ đah tưn, tơ tuah pơkai nư̆ čô ten pưn tơ wơ̆. Pơtơh bă fardu. Tơ fardu. Tơ mjao čơbă pơka sunat sunat, tơ fardu ka. Đa sa kê đa sa ñu lô wĭ piai, mơnuih kông tơ pơngơi kơntai lăm pŭ fardu, pŭ kông wajib, pŭ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ mai pơ tơkai kông ngă ôh jing ôh năn. Inăn sahabat, phŏng sahabat, qulna liman ya Rasulullah. Pŭ pơkai kâo, đah tưn kâo anăn samrăp hai. Rư kơ yua pơ. Yua lĕ nasihat mă kơni nơh. Rư kơ pơtă kâo mă kơni nơh. Yua pơ gai ya Rasulullah. Qala lillah. Qala lillah. Čăm hiên ti sa, rư kơ piă sơmđai rơbah Nabi sallallahu alaihi wasallam ti sa kơ lĕ lillah. Yua pơ lillah. Yua pơ samrăp pô. Pơ iâu laĭ nasihat lillah. An-nasihah lillah kơ pơai tơkai ikhlas. Ikhlas, huĭ nao čơbô Allah Subhanahu wa Taala piă piă. Bơ̆t prăkăt. Hơkăn mơ̆n mơ̆n ôh. Ngă đơi tơkai khăn pơkai manusia ih ƀuh. Hơkăn ñu nơh. Al-ikhlas lillah, an-nasihah lillah. Kơ pơkai tơkai ikhlas nao čơbô Allah Subhanahu wa Taala. Sasana Islam hơkăn yua tơkai tŏ sơnăng pŭ tŭn jao. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Sasana Islam hơkăn tơkai tŏ yua kơ klô kŏ, yua kơ manusia ha čơmnun tŏ sơnăng tih tai tơkai nơh. Khăn yua pơ pô inăn. Hơkăn mơ̆n mơuč, khăn ngă ngă khăn o o nơh. Khăn ikhlas, khăn ngă anăn pơkai manusia ƀuh, rư kơ khăn ƀuh o tih tai tơkai sơmrăč anăn ôh. Kơ tim tia pơkai hô ikhlas, đăm kơ tơtuăl phŏl ƀon, rư kơ hô lŏ tơ phŏl mai, kông sem kơ. Hơkăn abatha, hơkăn leh loh mơ̆n mơ̆n, ngă nao pơkai tơ manusia iâu mai, laĭ tơkai anai či găng kông waro, khusyuk, huĭ nao čơbô Allah Subhanahu wa Taala. Tai tơkai dêh. Kông Allah Subhanahu wa Taala tŭ khea, iâu kơ tơlam tơkai dêh. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa innama yanzuru ila qulubikum. Hadis Nabi. Iâu tơlam tai rơbah tơkai. Tai tơkai čŭ, malaikat kŏn pih čŭ. Tai tơkai pơtih, malaikat kŏn lĕ pơtih. Anăn kăl ngiu či thâo mơna. Kăl ngiu thâo mơna. Sơmkhăn niat rơbah tơkai ikhlas tơpă rư kơ tơpă ôh. Mơna an-nasihah lillah. Nabi laĭ kơ wa li kitabihi. Wa li kitabihi. Yua pơ nasihat li kitabihi. Maksud ñu Al-Quran. Li kitabihi maksud ñu Al-Quran. Al-Quran maksud ñu kơ, Al-Quran makna ñu kơ či piă sơmđai rơbah Allah Subhanahu wa Taala. Nasihat li kitabihi kơ đah tơkai, đah tưn kâo, pơhata kâo wơ̆, pơčĕ wơ̆, nao pă piă sơmđai rơkâo Al-Quran rơbah Allah Subhanahu wa Taala. Tơkai lô, tơkai manusia kưn rơkâo tơkai bai Quran. Kông Allah Subhanahu wa Taala pơnao nô. An rơkâo khăn thâo gơ̆ng kông kai kai bơnăn mơhă kâo. Nao mư̆ čơnơh kâo khăn thâo mư̆ pŭ tŭn ya. Pŭ kông hô tơ tŭn ya. Pŭ kông ngă bai tơkai đah tah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Čă kâo pơhata wơ̆ mă bai Al-Quran kơ či piă sơmđai rơbah Allah Subhanahu wa Taala. Kông tơ ngă nao ha gŏh ñu, ha kalimah rơkâo ha biă ñu. Samơ̆ ha ploh pahla. Yua anŭn tui thâo, tui thâo yơh. Kơ pơnta tơkai kơwăl kơwam, đai sa ta pŭ sơbai suka lăm dunia kông ñu tŭ ƀơ̆ng wŏ ƀơ̆ng weng tơkai. Tui djă ngă ñu. Yua laĭ, tui khăn păn pơkam hăng tui Nabi laĭ, ad-dinu nasiha. Khăn nasihat, tui ngă nao. Tui ngă kŭm ai nao. Či ƀu seh, lăm kru sa tơkai anai yơh. Tui ta kru sa tơkai ka. Hă? Pơtiŭ kru sa tơkai ka. Kru sa tơkai, yua laĭ tơkai či mĕ đŏk nuam. Či gang kông păn, păn kŏ. Hă? Mĕ kru sa, kơ nư čô gang mla mla tơkai. Tŭ iă tơkai. Yua anŭn kăm hŏh tŏng tơkai tŏng pih. Yua laĭ tui ngă nao, tui pĕ nao, kơ gang kơ la tơkai, čang iă tơkai. Čang mjai lu ôh, ƀă săn či gŭp tơkai ngă. Kơmru, tơkai anai či kŭt duah, samrăp ahli kru sa rơbŏh tơkai. Čun kal tơkai hŏng ngă gŭm ai ôh. Năm jai hukum ni sa tê sa nă pă, tiŭ tơkai, nư tơkai, ten pưn tơkai. Kơ ñu ai čŏt či sơmnuă laĭ. Yah, rơkâo miu, rơkâo wa, rơkâo ai. Hŏng ngă pơkai lăn i ôh. Ta yah mai pơdai lăn ngă yua pơ. Yah gŭm eng, ŭp tơh čơpă kơjah anŭn ôh. Mai pơdai lăn tơh. Kơ ñu nao đŏh srai ƀu phiai. Kơ ñu nao đŏh srai. Yua anŭn, tui gao gŭp tơkai. Đơ̆ng ƀai gang hơtai, ñu mư̆ tơkai ri ngă či kơmru. Yua anŭn hơpĕ lĕ gang hơtai, gang kơ la tơkai, mư̆ tơkai ngă či kơmru. Pahla rơbŏh kơ ñu ngă, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơmôl, pơđŏm pih ƀai tơkai gai. Pĕ nao. Thăm đa ñu, tơkai hơgai hăm lăm tel mư̆ wăk tâo gai, yua laĭ tơkai hŏ pel ôh. Mư̆ wăk tâo samrăp tơkai mư̆ asmiăng. Ngă ibadat nao čuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn tơkai čliăt akah anŭn, atai mơ̆ng tơkai pơkai Islam, tŭ a dikit sơsră, tơkai pơkai ayat, tŭ ayat tơkai azam, pơkam gŭp tơkai. Insya Allah lơwĭ-lơwĭ, pô akan hĭ pah, akan hĭ hidayah. Akan hĭ hidayah, pô pơkai hidayah. Tŏ ta tơkai usaha khăn mơ̆n, kơ mă tai masalah, tơkai hŏ čăp arăm ôh, tơkai hŏ khăn ôh. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala, rơkâo Quran, ñu kăn tơkai đŏh mơ̆ng tơkai nao. Lillah wa li kitabihi wa li rasulihi. Yua anŭn Nabi laĭ kơ an-nasihah li rasulihi, yua anŭn nasihat li rasul rơbŏh ñu yua pơ gai. Yua anŭn an-nasihah li rasul. Yua tơkai ngă tui Nabi. Lu lu pơka kông Nabi ngă. Tơkai mjai mơ̆ng gơ̆ lĕ ngă tui Nabi hŏ pih ôh. Lu. Al-mutaba'ah, djă ngă tui Nabi kông kăt ngă. Ƀuôn ƀuôn sơnăng sơnăng mơ̆n. Hơkĕ kông Nabi ngă. Hơkăn Nabi ngă, ploh nao pơka anŭn tơkai ngă hŏ jơ̆ng ôh anŭn ôh. Kơ jơ̆ng. Yua kơ kê, ƀu sơmiăng berjemaah, atai mơ̆ sơmiăng berjemaah, atai sơmiăng sunat, rơkâo tơlăm mơ̆ sơmiăng sunat, ta dikir, tasbih, sơmiăng sunat. Sơmơ̆ ta tŭ tơkai kơpă ngă đăm đa nao sang, kơ tơkai ngă jơ̆ng gai. Ƀu dikir, kơ sơnăng ƀuôn, pih pih ƀuôn, kơ ƀăn ta tơkai hŏ săk sa ƀôh ôh. Yua anŭn ñu khat. Yua lĕ mutaba'atur rasul, kơ lu ƀu phiai. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Anŭn kăt, rơkâo rasul, kăt či kơmru, samrăp tơkai iă. Anŭn kăt ngă kĕ mơnơ̆ng, tơkai thâo yơh, tơkai măt yơh, kông gang tŭ mjai khan, kơ lu ƀu phiai, lu ƀu phiai samrăp tơkai. Yua anăn kơmru, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, jing kơmru kông siam samăp. Samăp hai, liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Kơmru samăp hai, samăp gang kông ñu tŭ thâo lŏm gŭp. I'tiqad lŏm gŭp lei. Ñu akan hĭ nao tơm hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. I'tiqad čư̆ čiă lŏm tai lei, pil kah nao. Dah gai akhirat, dah gai čŏng kroi kông tơ akan hĭ nao tơm hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dzakarallaha katsira hai gang anăn, gang kông zikir hơtao nao čupu Allah Subhanahu wa Ta'ala lu lu. Suratul Ahzab. An-nasihah li Rasulillah. Tamakai an-nasihah li a'immatil muslimin. An-nasihatu li a'immatil muslimin. Man hum, ta hai kông ngă iâu laĭ, rơ̆ kơ gang čăt tŭk laĭ, a'immatul muslimin. Al-murad, makna ñu, atơnai bini kơ ar-rabbaniyun alladzina warathun Nabi sallallahu alaihi wasallam ilman wa ibadatan wa akhlaqan wa da'watan. Ñu anăn gang kông hŏ tơtuôl waris, tơtuôl kê mơrđă mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pơ anăn lăm hadis kông maksud ñu laĭ a'immatul muslimin. Maksud ñu gang kông hŏ tơtuôl kê mơrđă. Kê mơrđă anăn hơget yua kơ kê akhlak Nabi, ulama kông tơtuôl mơ̆ akhlak anuwat, ngă tui akhlak Nabi. Akhlak Nabi kăt mjai pơ, kai wika kông kăt ngă đăm nao, kăt ngă ipơ, biă sơmdai kăt mjai mai, hŏ tơtuôl, khŏh trâo, lăm hơget kông kăt mjai rơ̆ kơ ipơ, anăn, pil laĭ phŏng kăt thâo laĭ Nabi mjai rơ̆ biă pơ, anuwat anăn. Tơtuôl skual mơ̆ mai anuwat. Wa akhlaqan wa da'watan, rơ̆ kơ ka da'wah, ka piu niu rơbah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pơ anăn iâu laĭ a'immatul muslimin. Anăn nasihah li a'immatil muslimin, nasihat ipơ wa gai. Djă gơnam. Ti sa ñu djă gơnam, tơmơ̆ tơkư. Nao čumpŭ kon tŏng pih anăn. Nao gơnam đai akhlak, ătă črăk, tŭng wơ, kai wika rơbah phŏng kăt ñu siam. Anăn tơ djă gơnam. Ti dua djă nashru kutubahum, djă tơngai psăp psai, biă sơmdai rơ̆ kơ kitab rơbah kăt. Kitab kông kăt hŏ nakal, hŏng ba mơ̆ng phŏng anbiya rơ̆ kơ mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anăn djă psăp psai kitab rơbah kăt, psăp psai, tir yă lai, kơ čă sơdai yua tơngai tŭ ngă majlis ta'lim, pơ anăn iâu laĭ psăp psai kutubahum, tơngai psăp psai sipơ rơ̆ kơ kitab rơbah tŭ ƀai mơ̆ng kitab rơbah kăt gai. Pơ anăn iâu laĭ nashru kutubahum. Pơ anăn iâu laĭ li a'immatil muslimin. Tamakai Nabi laĭ wa ammatihim. Tŭng pih phŏng ñu. Ipơ nasihat nao pă tŭng pih phŏng ñu. Ñu anăn nasihat. Samơ̆ ta gang sĭt, gang pŏng, gang thâo đa, gang thâo kơmrăt lai, kơmrăt klong, kơmrăt pia. Anăn tŭ tơ tŭng pih. Wa ammatihim. Yua tơngai mjai mơngŏ kơ anai laĭ. Yua nasihat tian pưn tơngai, ahli krŏm krusa tơngai, pơ anai laĭ ammatil muslimin. Ƀôh ñu. Hă? Ƀai kê đăp ƀai, păt mơ pŭ sơbai, nao pă hơtan Islam tơngai. Pơnăn yơh kơ iâu laĭ nasihat li ammatil muslimin. Sơng khăm laĭ. Či tơkai, či gah kơ̆ng păn sasana Islam, či gah kơ̆ng gơnam hơtai pưn tơkai kơ yua gŭp tơkai, tơkai mă kơnĭn anŭn, ri djă anuwat, nao či pô hơtai Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kơ̆ng kơt laĭ ad-dinun nasiha. Anŭn tơkai djă pơkai mă anai ñu pơliai, ha, biă sơm đei kơ̆ng Nabi laĭ.